بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна, марша а догӀийла шу къайленийн хазна аьлла йолчу кху передачан керлачу декъе. ХӀай сан хьоменарш, хӀай сий долу вежарий! Тахана цхьа керла ийман ой бу, къайле Ӏамор ю вай. Вехаш волу стаге бен кхочушъялур яц аьлла а хета мега. Иза маьждигаш доттаран къайле ю. Сахьихь шина жайнахь даладо, АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: АллахӀан дуьхьа маьждиг доьхначунна АллахӀа а дугӀу цунна, и санна дерг ялсамани чохь. Шина сахьихь жайнахь а доцуш, кхечанхьа деанчу риваятехь ду: АллахӀан дуьхьа маьждиг доьхначунна АллахӀа ялсамани чохь цунна а цӀа дугӀу аьлла. Хаттар кхоллало. Адаман и ял, цо цхьа доккха цӀа доьхчий бен хуьлуш яц, аьлча а, дукха доккха маьждиг ца доьхча. Ю дера, цхьа жима маьждиг бен и дацахь а. ЛадогӀа хьайна Ибн Маджас дийцинчуьнга, Албанис бакъ хьадис лерина и, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: АллахӀан дуьхьа цхьамма мифхьас къататин барамалла маьждиг догӀахь, АллахӀа цунна а дугӀу ялсаманехь цӀа. Мифхьасул къата хӀун ю те? Иза хьозано шен хӀоъ дӀадуьллуш болу бен бу. Хила йиш йолчарах уггара а жима хӀума ю-кх и. ХӀокху хьадисо къечу нахана дог дохийла юьту. Масала, цхьа доккха маьждиг ца дало, ца догӀало хьоьга, 100 метр шуьйрий, 100 метр дехий долуш. Амма маьждиг дуттуш 1 метр тӀехь оьшучун дакъалацало соьга, я маьждиг духуш 2 метр тӀехь дакъалацало, цхьа гали цеманца дакъалацало, цхьа эзар кибичкица дакъалацало, тароне хьаьжжина дакъалацало маьждиг деш. АллахӀан дуьхьа цхьамма мифхьас къата барамалла, хьозан беналла маьждиг догӀахь, тӀаккха АллахӀа цунна ялсаманехь цӀа дугӀу. Цу белхан тӀехь АллахӀа массеран а аьтто бина. Ма ала: «Со къе ву, сан ницкъ ца кхочу». Сан ваша, хьайн аьтто берриг юкъадилла. Маьждигаш деш, стенца а дакъалаца, тӀаккха ял а, мел а хир бу хьуна АллахӀан гергахь. Мухха а делахь, ас хьуна некъаш ца доьхку. Ас хьуна ворхӀ хӀума довзуьйту. ВорхӀ хӀума ду уьш, хьо веллачул тӀаьхьа а хьуна хазна хилла а, мел луш а, ял луш а лаьттана долу. Царах хьайн луъург хоржийла ахь, я хьайн ницкъ кхачахь, уьш массо а кхочушдеш дакъалоцийла ахь. ЛадогӀа хьайна хӀокху хьадисега. Ибн Маджас дийцина, Албанис бакъ а дина и, элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «Бакъдолчу бусалба стагана и веллачул тӀаьхьа а, тӀаьхьакхочур йолчу Ӏамалех а, диканех а ю цо Ӏама а дина даржийна Ӏилма, я шена тӀаьхьа витина дика доьзалхо, я шена тӀаьхьа дитина Къуръан, я доьгӀна маьждиг, некъахочун дина цӀа, я далийна татол, я шен даьхнех делла долу сагӀа, ша могуш а, дийна а волчу хенахь, и дерриге а и велча а тӀаьхьакхочуш ду цунна». ВорхӀ хӀума ду. Хьайн луъург харжа царах. ВаллахӀи, ма дика хӀумаш ду уьш. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا Юха а дийцахь тхуна и хьадис, дӀаяздийр дара оха и хӀумаш. Гондахьа я кӀел сиз хьакхор дара оха, тхоьга царах кхочушдалун долчунна. ХӀунда аьлча вай барт ма хиллера, Ӏилманца Ӏамал ян еза, декъа ладоьгӀна а ца Ӏаш аьлла. Цхьана шайхера хьехаме ладугӀуш, кхечу шайхера кхечу хьехаме ладугӀуш, иштта кхозлагӀа а, боьалгӀа а, цул тӀаьхьа шортта Ӏилма гулло, амма еш йолу Ӏамал кӀезиг хуьлу. ХӀан-хӀа, муххале а цхьана хьехаме ладугӀуш, юха цо бохург кхочушдеш хила веза. ТӀаккха юха а ладогӀий вай, вай хьомечу пайхамаран къамеле, кехат-къолам кечдина, и ворхӀ хӀума дӀаяздийр ду вай, ворхӀ клеткан чу. Я ворхӀ тускар чу. Вайга тахханехь царах кхочушдалун долчу тускарна катоьхна баьццара бос хьокхур бу вай. Цхьа кӀира даьлча можа бос хьакха а мегар ду. Гуттар а чӀогӀа хала дерг цӀебесца билгалдаккха, хьайн и кхочушдан даллалц. ВорхӀ тускар хир ду хьуна хьалхахь, и тускарш хьо веллачул тӀаьхьа хьуна тӀаьхьадогӀур ду. Юха а карладоккху ас. Пайхамар боху, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, Ибн Маджас дийцинчу, Албанис бакъдина долчу хьадисехь, бакъдолуш бусалба стагана и веллачул тӀаьхьа дӀакхочур йолчу Ӏамалех а, диканех а ю, цо Ӏама а дина даржийна Ӏилма, я шена тӀаьхьа витина дика доьзалхо, я тӀаьхьа дитина Къуръан, я доьгӀна маьждиг, я некъахочунна дина цӀа, я далийна татол, я шен даьхнех делла долу сагӀа, ша могуш а, дийна а волчу хенахь. Дика ду тӀаккха, дуьйло дуьххьарлерчуьнга. Ӏама а дина даржийна Ӏилма аьлла дара-кх. Со Ӏелим стаг ма вац. ХӀан-хӀа, хьо Ӏелим стаг хила везаш ма вац. Цхьа жима бер схьа а лаций, цунна бисмилла Ӏамаде, ала цуьнга: «Схьавола, хьуна бисмилла хаьий?» «ХӀан-хӀа, ца хаьа». «Схьавола тӀаккха, ас Ӏамадо хьуна бисмилла». Кхаа-деа дийнахь къахьега цуьнца, цо и дика схьадешшалц. ТӀаккха хьуна хӀун хуьлу цунах? Дера хуьлу, цо и ламазехь мосазза доьшу хьуна ял. Ахь Ӏама а дина даржийна Ӏилма ма ду и. Кхин хала хӀума а дац и? Дера дац. Схьалаций муьлхха а цхьана беран «Къул аӀузу би раббил фалакъ» Ӏамаде, я «Къул аӀузу би раббин нас» Ӏамаде. И ду-кх хьуна, и ахь Ӏама а дина даржийна Ӏилма. Юха, я шена тӀаьхьавитина дика доьзалхо аьлла дара. Хьайн доьзалхо нисван хьажа. Къуръан дагахь Ӏамадарца, ламаз Ӏамадарца, ламаз эца Ӏамадарца, хьайца маьждиге вигарца, тӀаккха хьайна тӀаьхьавитина дика доьзалхо хир ву хьан и. Цо хьуна доӀа мосазза до, АллахӀа жоп лур ма ду цуьнан доӀанна, я дика доьзалхочо дина доӀа а дӀакхочуш ду, ма аьлла хьадисехь. КхозлагӀниг я тӀаьхьадитина Къуръан аьлла дара. Къуръан эций маьждиг чу охьадилла и. Наха и Къуръанаш маьждигаш чу охьадехча а, деша ма ца доьшу. Ас цхьа хаза хӀума алий хьоьга? Хьуьжар, хьо волччара Къуръан дагахь Ӏамош йолу хьуьжарехь маса бер ду Ӏамош? 10, масала, я 100. Цхьа-пхи Къуръан эций, цу чуьра бераш дӀадекъа уьш, царна тӀера цара Ӏамор долуш, тӀаккха хьуна ял а, мел а хир бу хьуна. Юха, я доьгӀна маьждиг аьлла дара, маьждиг дуттуш дакъа лаца. ТӀаккха некъахочунна дина цӀа аьлла дара, дакъа лаца и дуттуш а. Юха, далийна татол аьлла дара, дийна татол дало деза ас. ХӀан-хӀа. Кхин шел дерриг хӀоттехьа, нах цу чуьра хи мийр ду хьуна. ДоттагӀа, я цхьа 4000 доллар дӀа а лой, Африкехь гӀо яккхийтахь, дийна юьрто цу чуьра хи мийр ду хьуна. 4000 доллар гӀо яьккхина, 60 метр кӀорга хи узург а йохуьйтий, дийна юьртан 1000 стагана хи латтало цигахь. Цул тӀаьхьа я шен даьхнех делла долу сагӀа, ша могуш, дийна волчу хенахь аьлла дара. Муьлхха а сагӀа лойла ахь, хьо дийна волуш, хьо веллачул тӀаьхьа и хьуна юхадоьрзур долуш ду хьуна. ХӀай хьоме хьовсархой, и ворхӀ некъ биллина бу-кх шуна. Цу тускарш чу тийса хьайна тӀехь карон дерг. Ахь кӀеззиг диллахь, кӀеззиг карор ду хьуна, ахь дуккха а диллахь, дуккха а карор ду хьуна. Ай хьайца хьо комаьрша хир ву, я бӀаьрмециг хир ву. Иза сан гӀуллакх дац. ХӀай сан лараме хьовсархой, дӀадуьйлало, шаьш шайна кечам бе. АллахӀа сан, шун аьтто бойла шена муьтӀахь хиларна тӀехь. Ӏодика йойла, тӀейогӀучу передачехь гур ду вай. АллахӀера салам-маршалла, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها.